Dŏ anai, huĭ, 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 yang mă hŏ. Dŏ anai. Dŏ anai. Anai lĕ hă? Ôh, klek laih lĕ anai. Grô hă anai hiam thâo lă. Yơh. 1 triệu lĕ, ƀu đôč. Čang, 1 triệu 500, tơ 500, sai hoa, bạc quỳ. Ƀu lĕ đôč, djŏ, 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 lua, đôč. Tơ̆ng rai anai năm hă. Ƀing ta hmâo lah anai. Mă ƀuh ta ƀar. Yơh, tơm kơ. Klon. Ƀuh čô. Klon. Tơ kơ ai wĭ ta. Aga. Kơ pla yŭ anai kơ djai. Ñu hê. Yua kơ pla ih mô lu hă. Dua čŏk kơ tŏk ih mô. Ƀu čê. Mă yơh. Kha ñu. Pluh mơ̆ng kha ñu. Pluh đĭ prăp mơ̆ng anai. Lŏn jơ̆ng hiam mơ̆n, kơ glông. Glông gao kơ arăng. Blôp. Plei anai hră prăp pla hă mơ̆. Pla jĕ anŭn gao ñu tŭt tê anŭn anai, ñu jĕ sang ih. Pla pơ anai, pla pơ anai. Phô, phôi pơyŭ anŭn hă? Phô jĕ phôi anai. Kian. Apa kian anai, lĕ kian anai. Pơkian deh. Ngă jĕ chai anai, bơrơ̆ lăng prăt ti kơ lĕ, prăt. Ih, kơ anai tŏ ba blang sang ƀuôn klei, brơi klâo ba, tŏ pre kơ 120. Mă gŭt anai, ñang yan yan brơi. 360 anai. Dơ̆ng lĕ. Kơ anai sang yan yŭ anai ta, sang yan ta klơ anai, mă kơ 180. Anŭn tŏ klei mơ̆ng anŭn kơ brơi klei ƀing ƀing ană kơ kreng kreng anai. Anŭn kreng ră. Sai kăn krăp krăp. Kon, dih mă čă, bruă yang ai ƀuh, dih ƀuh. Mă, mă, mă li ta, mă li ta, čăk na, kơ li ta. Jơnă ƀuh li, ƀuh, ƀuh. Anŭn duah prăk mĭ yañ dih anai, kơ nao hua băt kơ. Mă yâo. Mă ră anŭn, mă bruă yang ai. Mă ră anŭn. Ñu hĭ mă ta prăk kơ brơi kơ yua kơ dah hĭ ta. Jĕ ñu. Nă, pla ta ih lơ đĭ nă thâo, jĕ rah năp ih thâo. Pơ̆n yưn dŏng hrơi, nĭ blŭk dŏng hrơi mơ̆n. Thâo lĕ thŏng ƀai ñu lĕ. Jĕ ñu lĕ, djŏ. Ƀu kơ lĕ, lĕ, dua ñu lĕ. Jĕ ñu. Thâo mơ̆ng lĕ hĭ dah rai mơ̆n anai. Kuĕč ta ƀu ƀing. Mă ta. Nă mĕ ƀu hmâo, nă tê ƀu hmâo, kơ tŏk khu čô jăk mă. Mĭ jĕ, tê jĕ, nao. Anai, anai ñu pơai thăm dah kai mơ̆n. Hă? Lĕ anai. Hă. Thâo ta ñu lĕ. Anai ñu lĕ. Mă rai jĕ dah. Ñu pơai. Tê phó huyện ñu ôn yơh. Thâo ta ñu kơ pơai kơ lĕ ñu, ñu kơ pơai kơ lĕ. Ñu ôn yơh, ñu pơai lĕ. Nă, thâo ñu gŏ mŏ. Nă ñu lĕ. Gum čih ñu pah ñu. Dari pha bơntiêp măm ăn ñu ren. Prăk anai mă rai jĕ dah. Ñañ wang sak mơ̆n. Ƀu ta. Nă pă dah gui hơrêu hă dăng. Nă pă. Hă. Khĕp pơră ta ƀuh kơ pơjan. Đŏk ta ƀuh hao. Ơ, tơmur sa jih. Lĕ ƀơ̆ng ruă kơ ta ƀuh ta, ƀơ̆ng ruă. Anai ruă kơ anai. Kơ anai ƀuh krah nah yang kơ gơ̆p kơ anai. Anai kơ kih kơ ta ƀuh kơ anai. Lăk. Hiu, hiu, pran ta hmâo ta anai. Kơ hmâo isi ha ta pĕk kơ anai. Yên tuyên ăk. Mă. Či lĕ ih ƀuh lĕ hun jaga ta anai. Wah. Yua ta. Pơ biă kơ, thâo yak lĕ kơ ta. Ih, mơ̆n ñu jur ñu dŏk lăm tơ ŭt kơ anai. Hun jaga ăn kơ lăm sang ia grao, ñu ñăk ña kơ ñu lĕ. Ƀuh mơ̆n yang tŏ jaga. Kơ lĕ Tơlơi, kâo ƀu djă mơ̆ng ñu dran, ñu tơpôč, ñu tơ, ñu anai, tĕt ñu anai. Tĕt anai. Thâo hăn tơ. Kâo pô kuam, blăk ñu kơ ta ñu ƀuh kơ tơm ñu, kâo ƀuh bơ̆n, kâo ƀuh ngăl ñu ƀơi anŭn tơlơi. Anai hrơi kơ anai, kâo djă kơ dran, ñu hia kâo ƀơl, ƀơl sĭ ñu mơ̆, ngă kra xe ôh mơ̆n. Tơm anŭn anai, ƀlŭt kơ ñu đuaĭ kơ ta, kơ ñu ta. Ñu kơ ƀing ñu ƀơl kơ klep anŭn, ai kơ đuaĭ kơ anŭn ñu, klung kơ anŭn ñu ta. Kơ hia ta, kơ hia anŭn kơ hrip ñu ƀu klung tah. Mă anai kơ pô yơh, ñu. Ñu djă kơ ñu či mơ̆n mơ̆n kơ. Lơ̆m anai tơm jak wa kleo anai ñu kơ glĕ ôh čô ñu ta ča blo ta, kơ anŭn glĕ kơ thâo glĕ tah. Khăng kŏ gưh. Kơ tơm tĕ tơm kiăng. Ñu kơ anŭn ƀlŏr anai, kâo hyu anai, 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 kâo hyu. Lah kơ đih anai, mĭn lăp kơ đih dua hê, ñuan anai. Ta djă ngă bă mĭn ya čai ya ñuan kơ đih anai nao kơ ră kơ čum ñuan kơ. Kơ pang ruă anai. Kâo mĭn hŭn yơh kâo gưt. Đih anai nao ta čum. Gŭ sang ñu pang. Rai sang gih, anai lah, rai mơgơi lah jăn dơ̆ng. Sang krĕng, bat, bat. Ta đih nao lĕ. Ñu phun rai kơ rai tơ anai. Kâo ană pă tơ ñu phun lĕ anai hŏ, tơ ñu lĕ sang. Kâo nao tơ anai pô ñu phun, ñu bat bĕ yơh, ngŏk. Khĕ čăk. Ôi, ñu năp ta ñu anai. Yơh. Mơ̆n thâo kâo mĭn mơ̆n anai ñu. Kâo mơ̆n ñu čao pơ kleo anai, kleo anai. Bar kâo gĕ pơ sang. Dơr xe ñu anai rai ñu pă xe ñu ăn. Xe ñu. Kleo kleo pơ pai klâo lit năm. Ƀing ană. Năm pơ nŭ ñu ta, ñu blơi ba ta. Ôi, yang gĕ ba ñu mĭn tơ gĕ. Yang gĕ ba ñu gia, yang glĕ. Lĕ. Anai lĕ, anai kâo đih kơ anai, anai kâo pơi mơ̆n pơi. Đih wă, phač pô, anai, ling đih, ling djai ñu ngŏ čhưng, anŭn kâo lĕ ñu mơ̆n. Anai, ngŏ kâo wă. Ƀu ñu, ñu tơ mĭn ai, ñu tơ biă, ñu tơ biă ñu, soi hơpă ñu tơ lun, soi hơpă ñu tơ lun. Ƀu tơ krăp ĕp. Ñu lĕ ruă, ñu čol, ñu ƀu, mă čol, ñu krah yơp yơp. Ñu mĭn ñu kơpah, ñu kơpah kơ rŏk, ñu. Ƀu tơ kơpah ñu kơpah. Lu rah kơ hăng ñu yap bahan. Ikan suam, lom hmâo. Dah blang djă hmâo. Čor anai. Čem ñu pô anai ba anai mơ̆ yang teng peo. Aku urut kơ ñu, aku mui, mui đi. Mơ̆n lŏng Yuan tơ̆ng dua, lŏng Yuan kơ ăp hui mơ̆n. Ăp hui uŏk. Kơ anăm hui ta. Ta mă čen. Yă lĕ ană kă mơ̆ anŭn, yă lĕ yua, yua pă rô ñu săn ba tơ, yua ba. Yua tơ kơ năp. Tơ kơ yă, yă. Lom, lom hŏ yă lĕ yua, yua. Lom tơ lĕ. Rong kui, tơ ta rong yă tơ ti tăm bua tơ čap, rong tơ ƀuh li, ñăm ƀuh li. Hơnai rong pơ ta či mơ̆ tơ̆ng rơ̆k tơ ƀuh li. Mă rơ̆k ta. Kơ hua ñu lila rơ̆k tơ ñu. Kơ glĕ tơ̆ng mă sang, bua pô hua mă mĕp ngŏ anai ta, mă sang xe kơ. Kơ glan čŭč anai ƀah hua bơ̆n, bơ̆n yua kơ ƀah ngă ya ñu, tơ. Anŭn boh anai lĕ, yang mơ̆k anai lĕ. Boh anai ba. Bar pun kiao. Yang klĕ. La bi pung. Djơ̆ la bi pung ôh. La ană. Kuñ, kuñ phi, phi kuñ anai lĕ. La phi ih dŏ anŭn dah. Anŭn la anai lĕ. Ih dŏ lĕ boh anai. Git kơ. Yang iâu boh bleh. Boh bleh anai. Anŭn kơ ñu kơ lĕ anai lĕ boh ñu lĕ. Djơ̆ ôh. Kơ anŭn kơ mơ̆ la kơ. Kơ la. Anai la phi anai. Yê, ană phun ñu anai. Grê anai la ñu anai anŭn. Ui, wa ruč lĕ pơ anai ñĕp tŏ. Čĕt kiăng biă čĕt anai lăp ta čol. Ta anai mă anai yah anai phi kleng. Anŭn lŭt lăp anai. Anai tŏ anai kơ ƀơ̆ng anai ñu đang Yuan anai ta ƀơ̆ng, anai kiăng ƀơ̆ng phi ta rŏ anai. Phi tŏ ñăm. Anai kơ kâo hŏ čơi kơ, kơ kâo brep ôh brang ră, tơ kơ brep brep čang. Yang dua, yang dua anai ngă bruă. Yă anai, lŏn. Čan jah mă bruă mă ta. Čan jah thâo anai, anai, pas dŏ kơ ƀing. Ñăp anai pơ ñăp hmâo, ñăp ƀing dŏ kơ klon hmâo. Mơi hĭ mơi em dah, kar kaĭ. Pai anai, mơi tang gui tang anai, ăn anai. Gui mơ̆ng plĕ tang gui pâo. Ơ lĕ kơ lui lĕ, lui mĭn tơl ñu wê, ñu wê, ñu hiu hiu kơ ñu ngăn năp. Ră čem pơtih ih. Čem pơtih glăp ñu hmar, hmar. Čang čem. Ƀuh ri kơ rem dih jă, ih, ak oi mă lăp. Ča, ča, ča lŏ. Ƀuh nă, kăn hă, kăn. Yơh, kăn kăn. Ƀuh yơh biel yơh. Hai, hai, ih, ih, ngă ngă anai, đăm anai. Ča, ča, kăn. Yơh, yơh, yơh. Yơh. Ih, năng plei. Ƀơi. Ƀơi. Anai, anai, djuh, djuh rŏ. Yơh, djơ̆ lah. Kơ lah. Hă, ñu lah. Hă, kơ. Ta ră glen yang thâo, hă, ƀuh ƀô̆ ta anai. Yang anai, kơ rŭk rŭk kơ ta kơ. Ñun. Găt. Kơ kơ anai. Kơ ñu bui kơ yơh. Kơ yơh, kơ găt. Kơ kơ, kơ rŏk mă kơ tơ̆ng klai kơ. Rŏk kơ mơ̆ng. Ƀơ̆ng, ƀơ̆ng ñu. Ƀơ̆ng. Năm ra có gì đó. Ơ, anjing. Cắt. Hả? Pai à. Tơm nă. Nă hă, tơm nă. Tơm nă. Krô. Krô. Ƀơ̆ng ih ƀơ̆ng krô. Nè, mẹ ha nè. Đĕt anŭn, ñu đĕt anŭn, kơ yŏk anŭn. Mơ̆ ră mă ƀă. Yơh. Ơ, kâo kơ dah hă. Anai. Banyak. Ƀơ̆ng ta ƀơ̆ng prai anai, yơh đang, sa đang anai. Mĭn lĕ dah mơ̆n, mĭn ôn. Ñă mlŏh lĕ djơ̆ ăn. Lĕ kơ. Sunan. Ñăm mlŏh. Ngă rep ƀuh, nă kơnăp. Ai. Đập ñu lĕ să boh Yuan ƀơi anai. Trăng. Reh. Hử? Yuan reh lĕ tơlơi Yuan kă yut ñu gui. Hui lĕ Yuan kă yut ñu gui. Yua. Yua ƀun ƀĕ tơmoi. Hă. Yuan pơkŏn. Ƀuh lĕ ƀă anai. Anai, anai lĕ. Mơ̆ tŏ ƀĕ ƀuh mơ̆. Ƀă phim mơ̆n anai mă gă ƀă klan. Anai krik. Lĕ ôbơ̆n, lĕ neo, lĕ ñu pô, lĕ pơnik wa, anai tê, anai tơjăng, anai tơjăng, anai. Lĕ ƀuh ñu anai. Nao, nao wĭ sat mĭ ñu ta nao wĭ. Lĕ gung ñu ăp nao lĕ, lĕ wă hăn. Čô, lĕ čô wă hăn, lĕ brơi, čô hĭ ƀuh nao lĕ. Kơ pă ñu lĕ, lai ñu kơ guĕ ñu. Kơ nao. Tăng tăng lĕ sui. Lĕ sui. Kơnung sui. Wa. Ñu čang čang čang. Lĕ pha wĕ, lĕ pha wĕ. Lĕ pha wĕ. Ñu pơmĭn ñu. Ôi, guĕ ñu, ră ñu, guĕ. Kĕp sum rĕt. Lĕ ñu. Lĕ nao wĭ lŏ sat. Hăng lĕ pơ gih kơ mơnao lĕ. Rơdah hăng ñu yơh guĕ ră čang ta nao wĭ anai. Ba djơ̆ anai ñu. Hmâo pơkăn. Lĕ. Wăt. Ti rĕ pơ ñu. Ƀăn sơnăn đa. Ren. Kê kơ ƀah prăk yơh. Yơh. Mơ, đọc nhẹ. Pơnơwet. Ngawet lĕ. Ñu ră mĭ đen anŭn lĕ yua kơ riu.